Hai jotono khapangni hamjakma yapharwi ani channel joto nai tongnaino no hambai yapharo. Tini haini hai kwtal kaisa topic no ang discussion khaina muchungo joto takhuk bukhukrok bai. Chwla siklarokni bagwi bahai khe hwino saiwi nanai ba select khainai, abono ang discussion khainai. Hinkhe chini dophao age rogo nukmani kaijakna swkang chwla sikla phano bwrwi sikla phano borok malai maya, nuklaiya, silaiya, buma bupha si kok swngwi kaiwi rwo. Kaibaimani pore si bwhwi bwsai mwkhang nuklaiyo. Hinkhe obo hinkhe belai khe injustice hai wngmani. Hinkhe tabuk hwnkha khe obo hai wngliya, chwng chwla sikla bwrwi sikla malaiwi no sinigwi naiwi kaijak makha, abo chini borok hisabe odhikar tongo. Age hinkhe obo hai rok kwrwi. Hinkhe hai phano obo hai wng phano chwng nai phone call, miss call, mama bai, waisa call mama bai ba tring rok pha malai khe jekunu program waisa malaima bai hajak laiwi baksa twi kharwi thang laiwi ba buma buphani consult sara. Obo hinkhe besi kaham ya. Hinkhe chwng tabuk mane sak sak hamjagwi kaijak phano buma bupha ba guardian ni consult khaiwi kaijak khe ham. Hinkhe chini bisingo tabuk ang nukmani culture obo hai khe kaijak hai kheno bwrwi na naithok sak kwchak de, abo swk se swnglaio. Chini standard ba chini status aswk o almost borok rokno obo hai khe ang swngma nugo. Hinkhe haini bagwi tam khai ba chwla rok, mane jeswk quality haya phano, jeswk lekha pora rwngya phano sakani sak kwchak bwrwi naithokno saiwi kaijakma nugo. Hinkhe obo hai wngyagwi chini chwla rok ba chini borok rok sakani kwchak naithok no naiyagwi bisingni quality gun gwnang no kaijakna nang. Hinkhe tamni hinkhe chini agini okra rok no sama khwnago, bwrwi naithok ba tamo khainani suicide de nungnai rok ni. Tam sakani naithok khe bwsa masa mangnwi ma kheno faded wng thango, hoi thango, naithoya. Ya aphuru khe nirok khibi de ronai. Khe aboni bagwi no kaisa kok bokhri no ang muitu mano. Jephru Mahatma Gandhi London o porwi tongo, aphuru Narayan Hemchandra hwnwi Gujarat ni writer, aphuru thangphuru borok khoroksa great man bai malainani thangna nai tongo. Aphuru Narayan Hemchandra Punjabi dress hai khe dhuti kanwi thangna naiphuru Mahatma Gandhi kisa lachijak bono swngmani tongo, "Nwng omo bai de thangnai?" hwnwi. Ya aphuru Narayan Hemchandra kaisa uttor kok kaham romani ang belai khe nangjago, belai khe nangmani kok. Bo tamni sakha, "Great men never look exterior, they look interior," hinwi sao. Mohan bektirok sakani naithokno naiya, bisingno nai. Khe oro ang sana muchungmani khe hai, bwrwino saiwi nana phuru bwhaino chwla siklarok obo hai mohan bektini hai uansukmani kisa tongkhai chago. Sakani naithokno simi naiyagwi, sak kwchakno simi naiyagwi, bisingni gun, quality, boni gun bwswk tong, bo bwswk skillful tong, abo hairok naiwi kaijak khe belai khe chao. Je aboni bagwi khoroksa Riyang hwnwi salaio, Riyang chwlano bui saphuru, "Nini bwhwi aswk bwrwi naithoyamano bahai khe nwng hamjagwi kaijak kha?" hwnwi. Khe bo sao, "Ani mokol bwchlwino nirokni mokol bwchlwio dagwi rwma khe bwswk nirok hamjak khamu." Tar mane bwhwi bwrwi naithoya phano belai khe quality gwnang, nukhungni samung hugo bebak samungo bo kwrwng kwsrang khir khir wng khwna, haini bagwi bo o kokno sao. Bises khai generally chwng tamno naiya nang, nai kaijakna nang hinkhe physical fitness tei boni gungoto ba boni quality. Quality hinkhe obo hai rok wngna nango je tabukni jugo ba lekha pora kwrwngno wngna nango, lekha porejak kwrwng kaham wngna nango. Hinkhe bwrwi ba nukhungni samung, nogatini samung kwrwng wngna nango. Baksa hinkhe tamo khe tororo khe sao, mami sungna rwngya, toktwi kaisa se sungna rwngo, abo hai rok khe baksa kung chugui kok sama khwnago. Hinkhe abo hai hinkhe boni foolishness no porichoi rwmani kwlai. Hinkhe aboni bagwi chwlarok abtwirokno naichomna nango. Khe chini Tiprajwk bwrwi wngwi ba tabuk chwng jotono rignai risa no value rwlaio, chwng chini identity no sinigwi tabuk chwng mane hamjagwi develop, promote khai tongo. Khe jeswk lekha kwrwng phano obo hai ri tak wngna kwrwng, selai kwrwng, nukhungni joto samung kwrwng wngna nango, skillful wngna nango. Khe obo hai rok khe teibo chao. Khe khetoni samung bo haino kwrwng wngna nango. Chwng jodi tabuk khetorok baksa wngkhaya phano rwngwi tongkha khe chao. Hinkhe ang muito mano, ang hajwk sokmani jagao bwrwi masa hajwk sokphaijak. Hinkhe bono mai chowi maichwla sai tongmano. Hinkhe nwng khwina rwngya de hinmani, bo khwina rwngya. Hinkhe tabuk ang uanai thangkha ta, bo school si thangya, class 2 de 3 si porejak. Haiphano maisa khwina rwngya khe no hajwk sokphaimani ang belai khe uanang ta. Ani sakle ang aswk preparation najak, buini nukhungo thangkhe ang sak sak bachanani. Mungsa samungno no ang rwngya khe thangya ta. Nukhung nogantini samung to rwngwno, khetoni samung bo rwngo, hinkhe ri takna rwngo, tailoring, ri suna bo rwngo. Hinkhe aboni bagwi o bhairok khe nukhe ang belai khe obak nangjak ta. Hinkhe nirok chwlarok o bhairok tugui nana nango. Hinkhe nini hamjakmani, nini muchungmani full set maya phang mano, haiphano kaisa kuisu jodi no karjak wngkha khe bono nwng adjust khai mana nai. Jeswk samung rwngya phansi kwsrang wngna nango, gyan gwnang wngna nango, maya gwnang, tei bwkha kaham, teibo Hindu phang thung, Christian phang thung, Ishwarno kirinai, surinai wngna nango. Jekunu bwrwino kaijakna swkang boni past history rok kisa misa check khaina nango. Haiphano baksani past o hamya pha tak present kaham khe tongmung sang ya. Family background rok belai khe chwng naiya nango. Tamni hwnkha khe family, boni family ni ideology bai nini ideology bi mili, abo miliya rok hwnkhe ulo osubida wng thang. Rodi, dhormo o phano bwrwini nukhungni dhormo juda, nini nukhungni dhormo juda, abo hai rok hwnkhe bo kisisa bejua kwlai. Haini bagwi family background naina nang. Abono kaisa Bible ni kwthar verse no muitu mano, Proverbs o sao chapter 14 verse 1 o, "Homes are made by the wisdom of women, but are destroyed by the foolishness," hinwi sao. Nukhung hwnkhe bwrwini gyan bai si songsajago. Bwrwi bukka bwrwi hwnkhe khe o nukhungno dhongso khaio. Khe chwng aswk jora tei boyos wngkha, chini mokolo bo hai nukmani kwbangma tongo para o, nukhung ganda rogo. Hajwk sokphai phuru gwnangma kheto rok kwbangma phano borokni foolishness bai borok tabuk gorib ma nukhungo kunu kwrwi khe nugo ta. Hinkhe ani bagwi bwrwini yagono nukhungno tisanani tei nukhung swklwgani. Even bwsaini life hamya bo khai mano, kaham bo khai mano. Aboni bagwi gyani guni rok tamo saba, Billy Graham song tamo saba, "There is a woman behind every successful man," hinwi. Jodi khoroksa chwla successful wng tongla khe, bwhwi pha wngwi mano, buma pha wngwi mano hinwi. Haini bagwi bwrwi rokni onek role tongo chini society o, somaj o. Haini bagwi nirok nai nana nango, kaham khlai nukhungni bagwi, society ni bagwi, nirokni life ni bagwi. Tei kaisa point hwnkha khe obo hai, jodi nwng chwla sikla bwrwi mane bwhwi kaham, naithok ba lekha kwrwng no muchukla hai khe nini sak sak bo haino preparation khaina nango. Nwng sak sak bo haino nini physically bo preparation khaina nango, like rodi fit fat khlai tongna nango. Tabuk nwng sak si drugs nungjak, chuak nungjak, biri, cigarette nungjak hwnkhe nini chehara kohoima, keramma hwnkhe bo bwrwi le nono hamjaknai. Mane jeswk nwng lekha kwrwng wngdi, rang puisa gwnang phano bui bo haino future ni bagwi uansugo, haini bagwi nwng chajak tong phano a bwrwi nono chajakya pha wngwi mano. Khe abo kaisa. Hinkhe tabuk lekha pora bo haino, Tripura o hwnkha khe purustantrik somaj hwnjago, chwlarokni control o tongo o society, haini bagwi chwla no bwrwini sai ba bwhwini sai superior wngkha khe chao. Lekha pora o bo bwrwini sai bwhwini sai kwbang kuk, boyos o bo kisa kwbang kuk, chukmani lormani bo kuchuk kuk, tei income o bo haino kwbang kuk, uansukmani gyan buddhi o bo kwbang kuk wngkha khe belai khe o nukhung chanai hai ma tong ta. Tamo khe bwsai hwnkha khe head of the family, nukhungni bokhorok hwnjak. Khe haini bagwino boni jotono power, boni power exercise khaina khe joto ono bwhwini sai superior wng nango. Hinkhe even kok thaisa order rwma bai jotono samung chanai jat. Hinkhe nwng si bwhwini sai pora o bo kom kuk, income bo kom kuk, gyan bo kom kuk khe bahai khe kok najaknai, bahai khe nwng order roi mannai, nini order no bui carry out khaiya wngnai. Je aboni bagwi bwhwi no kaham manani muchung hai khe sak bo haino kaham khe preparation khaina nang. Abo ang khoroksa Shillong o masa takhukno ang swngmani, buphuru kaijaknai hwnwi, "Oma, ta swngni kaijakani, ang si BA pass wngmaya kho. BA tabuk kaijak khe bo sakni thangdrop sinai. BA pass wngkhe le bwhwino thangrwani chukdrop wngnai hai ta." Hinkhe thik no kok bo o bhairok bo chwng, mane hisab khai tongna nango. Chakri khaiyan BA pass wngwi chakri khai khe bwhwino mwthang mandro. Hinkhe bwhwi toi phai khe kheno 10 mas khe tei masa chwrai bo member bo haino bare kunai khe haino bagwi nukhungo member bare thangnai hinkhe nini income bo kwbang wngna nangnai. Hinkhe nok huk bo haino ready wngna nangnai. Baksa chwla no nugo bwhwi kwtal phai khe boni furniture no expect naising tongma hai rok khlai nukjago. Hinkhe abo hai rok hinkhe belai kheno chwlani value kom hai khe nukjak ta. Khe ang muitu mano ani kwmwi asol Udaipur o bo chwng bai no jotono rw phano a manwi no use khairok muchukjakya. Rondi Kalbari o bai chini parani rignai kwtal kangwi hiyali namani aphuru bo chajakya. Ani pai rok sokmani bai kandi hinwi ta. Khe abo hai hinkhe chwlani hisabe boni position, boni status no bo maintain khai tong ta. Hinkhe Jamatia o hwnkha khe goina rangchak rok joto rosogo, bwrwino value rogo, bwrwino honor khai sok ta. Hinkhe tak rok to aswk abo hai rok follow khaijakliya na. Mane jora no buchigwi ma tonglaio. Hinkhe hai phano chwlani power khatena hwnkhe bebakno bwsai superior wngna nang. Bwhwini sai superior wngya khe aroni obiman sokphai, hingsa sokphai. Hinkhe borokni bisingo cold war, mane borokni bising bising khapelaiya wngmarok nukjak ta. Obo hai bwhwino toi phen swkang sak sakno preparation nanani nang. Paithago haino hai ang obono muitu khaiphinai Bible ni kaisa verse tongo, Hebrew chapter 14 verse 3 o, "Kaijakma wngkha bebak baino kaham hwnjakna nangnai, tei bwhwi bwsai kaham khe tongna nangnai." Khe joto baino kaham hwnjakna nangthung. Hinkhe se joto takhuk bukhuk kaham hinkhe se kaham hoite hamari sokphainai. Hinkhe obo hai khe se norokni future life naithok wngnai, nukhung naithok wngnai, ayuk kolok wngnai. Hinkhe o ani kaijakmani siklarok bahai khe bwhwino sai nanai, abono samani bisingtwi chajak lai khe share khaimano. Tamni hwnkhe khe o kokno khwnangwi je borokrokni bagwi benefit wngkha khe ang belai khe khatungnai. Chini dophao obo hai nukjak tongo, kuno guardian kwrwi, raida riti nibas kwrwi, je sakni muchuktwi, go as you like, sakni muchuktwi wnglai tongmani nukjago. Haini bagwi ang o kokrokno kisa share khaikha, chaya tongkhe jotoni thani nakar sano, jotono haino hai khulumkha.